Yo tenía un gatito blanco rubio, más monín. Tenía un rabo así de gordo. Se llamaba Serafín. ¿De qué os reís? Es un gato, no se puede llamar así. Es un nombre muy bonito, además, puesto por mí. Iba un día de visita a una amiga de mamá, tan cortísima de vista que no veía desde allá. Era gorda, gorda, como un balón. Cada dedo parecía un salchichón. Entra la vieja en la sala con las gafas sin poner. En el sillón de mi gato, allí se dejó caer. Pobrecito, pobrecito Serafín. Lo dejó como una torta por delante y por detrás. Cada vez que lo pienso lloro. Ya no voy a llorar más. Maldita la vieja gorda quien la trajo para acá.